Begini lu sembayang lu. Nih bertiga ikut. Iya, jangan ikut. Makanya si Meme tadi udah nelfon emak, jangan nitip. Si Meme materialnya lagi rame banget. Kalau bikin onar lagi gimana sono? Iya, bikin jangan bikin onar lu, macam-macam lu. Kalau Udah bikin onar lo. Eh dengerin ya, kita di pasar mau belanja. Balik lah. Udah, jalan, jalan, jalan. Lu ini lu aja, sama gua pegel. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Eh, nggak ada. Oh, itu dia. Eh, kita jadi nggak ke pasar? Alu lama, sini masuk, pilok. Oke. Sini. Udah. Oh, pergi ya. Iya. Jadi, Jadi. Mobil we aja. Mobil we aja begini. Iya mau. Mobilnya di set aja. Mana ada? Tiba-tiba kebuka dewek. Itu mobil apa? Oh? Jadi bisa bukan dili pintu no. Iya enakan naik ojek ya deh ya. Naik motor Bang Tira. Naik ojek panas oh nanti we hitam oh. Ini nggak apa-apa ya deh ya. Ada entar kita naik gojek, naik motor Bang Tiran, enak kita dibonceng ya. Iya, ada angin lagi. Udah, selalu orang aja. Iya deh. Lu mau ngikut nggak? Ikut. Udah teh, teleponin deh. Jadi deh, dengan siapa deh? Pos ah. Udah nyambung. Sibuk oh, bunyinya gitu. Ah, Pasila. Pasila. Pada budak kali dia. Seah deh, seah. Seah. Wey, ini ikut kagak? Hah? Romela, Romela coba deh. Iya. Ini kondangan bang katanya. Windun belum. Nggak bisa. Eh? Kambing nggak bunting katanya bang. Kagak jadi dia. Di yang lain dah. Oh, telepon siapa? Hah? Kambingnya bunting. Iya. Sarah. Hah? Sarahnya masak. Kisut. Ya kagak nyambung ya kisut mah. Yang punya dikaretin dia mah. Ya udah kita tunggu rumah aja ya. Iya. Lama banget mahnya. Tahu nih nenek ini kalau udah ada lama banget dah. Eh. Eh. Ma. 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 Eh. Bewel banget lu, bewel, bewel si bewel. Beberekan aja lu. Ya nih gua udah rapi. Kalau mau diajak begitu tuh. Kagak bisa diem banget bacotnya. Lama banget. No, si Piran mah ya, Piran mana kali belum keluar-keluar. Ayo cepetan. Ma belum pakai lepen, Ma. Hah? Pakai lepen yang hijau. Ah, iya, emang belum pakai lepen mah? Belum. Ji, masa iya gua? Lepen apa? Iya, gua belum ya? pakai lepen, Neng. Gua lupa. Ntar lu, Emak pakai lepen dulu ya. Iya. Lu tungguin di sini. Udah Lu, lama-lama. Ntar lu jangan bangor lu, ngikut emak lu. Oh, enggak bangun lo. Awas lu, lu bangor lu. Besaran. Piran! Lama banget dandannya. Ya dari duduk sahur. A few moments later. Dah yuk. Si Piran lama banget ini Piran. Bang. Ya, Mak. Lelet banget lu, kayak cewek aja lu kalau dandan lu. Kan barusan habis Pakai konde kali lu. Lelet lu. Pasar dulu. Ini ngapain bertiga? Dari tadi lu disuruh sholat asar baru kayak gini lu sembayang lu. Nih bertiga ikut. Iya aja ngikut. Makanya si Meme tadi udah nelfon emak, jangan nitip. Si Meme materialnya lagi rame banget. Kalau bikin onar lagi gimana sono? Iya, bikin onar lu, macam-macam lu. Kalau Udah bikin onar lo. Eh dengerin ya, Kita di pasar mau belanja, bukan mau main-main ya. Iya. Awas ntar pada pencar-pencar Jangan nakal, hilang. Bang, Ade. Enggak, Ma. Emang ngajak-ngajak lagi sih lu. Yeay. Di pasar no, pasar. Hah? Jangan. Nggak boleh. Udah, ayo cepetan yuk. Yuk, ayo. Hilang dulu, lu pesan Gojek belum? Ya. Udah. Ya. Ayo. Udah yuk. Depan, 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 gang depan yuk. Pasar kita ngayat. Ya. Ayap lagi. Bang, pakai sendal, dulu, sendal pakai. Pakai, pakai. Pakai sendal. Iya. Ayo cepetan yuk. Ayo. Macam di mainan ya. Iya, jangan nakal ya, Bang. Iya, iya. Jangan nakal ya, pinter ya. Iya. Tapi tidak lu pegangin adek lu tuh. Ini no, kilo no. Oh, kilo iya. Lama Kamu jalan. juga lu udah. Iran, ini kunci motor lu mana? Kita naik Gojek, Mak. Ya udah, yuk, pergi aja. Hai. Lagi. Pintu rumah maknya. Oh, suka sini. Iya, anak gua boto. Gila lu gimana sih lu? Lah mau yang belakang tadi. Iya. Kunci pintu. Oh. Kunci tuh. Udah. Udah, di sini udah kunci udah aman. Udah naik angkot aja, Mak. Hah? Naik angkot, naik gojek. Gojek. Pesen gojek tuh di depan gang. Kita. Bukan. Lah. Nek, lu kata gua nanyain peneti, peneti gede-gede jempol kaki ya itu. Gede-gede banget ini ya. Ya boleh tidak. Iya. Kalau emang gede-gede. Boleh, gua tapi yang ini ah, gua mau nggak mau yang gede, gua udah gede. Lu lagi gede amat kan tuh peneti. Dia mau satu. Udah lu tempat kita. Ya udah gua aja ini aja dah satu dah ya. Sorry, kita Udah, udah, ntar dulu, ya udah, ntar, ya, ya, Pak ya. Pak, ntar sini aja, Pak ya. Dalam dulu Pak, kita mau nyari apa tahu di dalam ya. Kira apa kunci, Bang? Dah dulu nih, gua mau beli ketupat. Ini berapaan, Pak? 10.000. Beli berapa, Mak? Ke toko gua aja ya. Gini gini. Udah, Bang. Iya, enggak 10, 10, 10. Oh, 10. 10, 10. Kurang lagi, Pak, ini. Nggak kurang lagi. Enggak kurang lagi. Kurang dikit. Kurang dikit berapa? 15 10.000 boleh nggak? Ya udahlah. Ya, dia udah nganyam-nganyam lama. Nganyam-nganyam lama susah nih. Lagi. Tuh, Nek, itu ada tukang daun. Ya, Ayo daun, Bu. tuh, udah ketupat tuh. Bikin uli. Bang, ini berapa Bang selembarnya daun? 10.000. Apaan ya? Tahu apa itu? 10.000. Apa tuh, Ro? Gua kagak ngerti. Gak ngerti gua juga apa, Bang, 10.000 itu 10.000. Oh. Ribu, Bang, bilang. Susah amat sama ribu. Oh, nggak boleh kurang. Punya. Bang, nggak boleh kurang. 8.000. 8.000. Biasanya gua 15. Penting goceng. 10.000. 10.000. Udah saya ke sono dulu Bang ya. Ntar saya kesini lagi. Ya. Lagi, Bang ya. Ah, Bang, ini apa? Bambang enggak ada ya? Enggak enak. Enak. Ini berapaan? Jumbo. Eh, manis. Gini aja nih. Gitu. Manis ya mangganya ya. Ya sih. Ganggu, bukan mangga. Gitu dong. Iya, iya. Hah? Yuk, gini aja. Nangka. Ini apa Bang? Nangka. Oh, Bu. Ya, ambil. Hello. Kesemek aja. Cobain lah. Ketemu nangka itu. Hah? Nangka. Ini kayak cermin. Itu nangka, Dek. Ada dulinya. Iya, itu nangka. Asem. Manis, Dek. Nih, cobain. Hah? Wow. Cobain manis ini. Asem, kayak gini asem. Asem. Kasih ya, Bu ya. Lagi, iya, ini. Ini aja. Coba sih, Bang. Arab ke Bu, Arab ke Bu. Ya, bapak-bapak, nakal-nakal. Oh, kacang-kacang makannya. Udah dibayar, baru bayar. Ya, lo bajer. Iya Bu, ada langganan nengkon, mbok mulai ketopak. Iya. Tidak bayar sama langganan saya, Bu. Ya, Abang ibu udah. lagi beli ketupat. Duduk deh, makan deh. Hah? Makan. Makan. Asem. Manis oh, jeruk mah. Mana ada? Kayaknya abang dengar suara po putaran kentut dah. Oh iya, oh iya. Kita kerjain yuk. Iya, ya. Lu ngapain ah? Lu ngapain ada di sini lu? Ngikutin mulu. Lu yang ngikutin mulu, mana? Mana ada? Di mana? Sama. Sama lu juga nih. Melulu. Lu juga nih. Ada dia, ada dia. Repotin mulu anak Eh, orang gua sama mama gua. Mana mak lu? Mana? Lagi beli ketupat. Sama gua juga lagi beli kolak. Itu apa lo duit? Ngapain lu punya duit malu? Rese banget lu pada. Mana-mana dia bilang rese nih bertiga nih. Ngutang ya, Bu ya. Jangan dikasih nih. Utang mana boleh utang di pasar. Gua punya duit, Bu. Itu lu jurus dari mana lu? Minta deh. Gini. Oh, beli. Kalau bertiga lu sama. Beli. Mana? Mana beli? Mana duitnya? Mana? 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 Itu banyak, itu banyak. Mau. Ini buat lu mah wae-wae. Sorry ya. Waduh, gua juga banyak kayak gitu mah. Balik lah. Balik lah. Balik lah. Lu ini lu aja. Pegel. Be, jajan gua sama emak. Aja aja yuk. Nggak tahu. Nih, nih, katanya lu lihat nih, bini gua hilang tuh, telalat gua apa hilang lagi tuh. Ih, telalatnya pindah mah. Makanya telalat gua apa pindah no gara-gara anak lu no. Bini gua hilang, telalat gua pindah. Wah, anak lu, Pak. Tidak, cari ada. Bener-bener deh lu, bener-bener deh lu bertiga, bener-bener. Aduh, lu tarik lu betot aja lu betot semua anak ada yang Mana-mana anak lu. Itu saya lagi beli ketupat. Iya, gua juga mau belanja ini. Ini, saya mau beli buah nih. Oh, mau beli buah. Iya, ini langganan saya kalau ke pasar, saya langganannya di sini. Mas, kilo berapa? Berapa kilo ini? Berapa sekilo ini, Bang? 15.000. 15.000, 15.000. Lu mau duit nih? Mau duit lu? Ih, kok nenek gua duitnya banyak nih. Lu buat tas lu. Tapi gua tas doang gede. Ada. Kilonya berapa, Bang Haji? Bu Haji? 25. 25. Oh iya. Tuh, itu dia punya buah naganya ya. Kayak kembang ros ini. Buah naga, kembang ros. Iya benar kayak kembang ros Kembang emang cakep ros ya. emang ini. Merahnya cakep merahnya. Iya. Moro gini Lu aja sok banget. Tempel ini, tempel. Si Pira udah ketemu belum tuh ya adiknya ya? Oh, anak Mana kata lu mau beli ono nih? Kabur-kaburan dia. Besok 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 mau ngajak lagi. Ayo beli apa? Lu lihat aja mau beli apaan? Anak si Meme ini yang beli WC nih. Ada si Meme ini anak gua hilang mulu nih. Anakku jadi jangkla no. Gara-gara dia main bolak-balik ke rumah lu dulu. Meme dulu mah kagak pernah jangkla, sekarang mah jadi jangkla nih. Jangan makan nih anak bertiga nih. Tambah dia salah. Ini. Udah tuh. Tuh, tuh, emak merah tuh matanya tuh. Ya kan? Apa merah-merah begitu? Ini gua yang ngomong dulu maksudnya. Lah, itu duit temen gua. Lu gua mau nanya bertiga. Sini sini Maya megang. Bukan, mak gua mah pintar sama duit. Kita nggak dikasih jajan. Nih, jambu aja makan. Eh, nggak boleh gitu dong, orang Boleh nggak boleh? Ini ngomong bener nih anak bertiga nggak di mana-mana. Neng, neng, apa si Nonon bisaan ya? Ma, Bisa dia mah ya. Menyain banget. Bener lah. biarin. Apa ya udah stres oh. Tuh, ya Allah, ya Allah, stres, stres, stres. Makanya soalnya udah nitipin ke saya tadi dia si Meme. Materialnya lagi perlu. Jadi dititipin ke saya. Neng, itu lihat kan anakku nggak ngomong ngedok tangannya dari tadi. Makanya jangan Dia demen banget sama Nyai. Hei, ini lihat ini dagang dagang orang ini dagang orang. Jangan nakal. Kalau benernya Udah makan, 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 makan. Bu Haji tolong diinin aja Bu Haji biar cepet bisik anak saya nakal. Bu Haji timbangin aja deh. Timbangin, timbangin. Halo. Coba lu. Ya, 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 ya. Hei, mau nggak? Ini jangan minggir, nggak lewat. Kagak belanja juga. Ini juga sama orang tua begitu mulu. Sama siap. Bawa tuh pegang gesek jadi bawa. Tadi udah bilang kan nggak boleh nakal di pasar. Tahu nih malu-maluin. Ya jatuh. Ya, Jatuh. Tuh kan lu. Eh, Udah. hei. Memang anak sekolah mah bener-bener nakal banget di mana-mana ya. Emang capek gue ada dia. Udah aja sore kita kemarin dia nggak bisa. Udah ya, ayo jalan aja. Udah jalan aja. Males.